tren. Camina un poco rápido. Uno ahí contra descubierto. ¡Hugo! En Castilla simplemente por tropas. Yo tengo esta aquí. ¡A Hugo! Cambia porque cuando estuve en India, como hay muchas tropas, entonces cogí, puse esta aquí, de repente viene y luego en una noche he hecho cuatro tropas. Entonces, en teoría, la que yo suelo tener Chico, es que nos alteras a todos, esto no puede ser, ¿eh? Date un poco más tranquilo. Vamos a salir de...